Kumbanyera? Naku, sawa na sila sa'yo. May bonito kayo marami? Inulam nyo lahat? Hoy! Ah, hasa, pinili nyo na. Konting hasa, sorry. Yan lang yung hasa nyo? Sari. Bukas, balikan na naman yan doon bukas, sigurado. Naubos nyo na. Wala pa nga sa kalahati yan nung nahuli nyo eh. Ayoko sa'yo. Buhos yun, puro hasa yata yan eh. Oh, boss. Buhos yun na. Dito. Isang pa'y matagal pa.